Yawng ngwi pyaw nga u ga, tsawra ai nu wa ni, hpunau ni hte e, KBC online lamang hku na kalang bai hkrum lu ai hte, Karai Kasang a mungga hpe e garan kachyan na, ahkaw ahkang hpe hkam la lu majaw gaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai hku re. Anhte dai ni gaw, Yehowa jaw ai lawt pru lam, Yehowa jaw ai lawt pru lam ngu ai mungga ga baw hta e n-gun atsam jawm la ga. Shawng nnan Chyum daw langai hpe e hti na re. Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 10, daw kaji 13. Masha n jan lu ai agung alau gaw nanhte hkrum hkra myit dai n rai. Karai Kasang mung sadi sahka nga ai rai nna, nanhte n jan lu ai agung alau hkrum na ahkang n jaw nga ai sha, nanhte jan lu myit ga, dai agung alau hte rau pru wa na hkat shi hkat da ru ai. Ndai Chyum daw hta e anhte yu ai shaloi, dai ni anhte shinggyim masha ni agung alau lam, maru mayak manghkang lam amyu myu anhte hkrum chye ga ai. Nkau mi machyi makaw kaba hkrum ai, nkau mi gaw kashu kasha ni myit n su nna, kanu kawa ni myit ru ai, nkau mi ja gumhpraw ginlut kau ai, nkau mi gaw bungli hkrat sum nna, myit ru myit ra, agung alau hkrum ai lam amyu myu rai nga. Rai timung, anhte myit dum ra ai lam gaw, dai ni anhte hkrum nga ai agung alau lam amyu myu, hpa lam mi rai rai, anhte hkrum ai maru mayak lam agung alau mahkra hta, Karai Kasang gaw anhte hpe lawt pru na, hkat shi hkat da ai, ngu ai, lawt pru na lam, lawt pru na chyinghka hpe shi hpaw da ya ai, ngu ai hpe e, anhte myit dum na matu rai nga ai. Ya ndai 1 Korinhtu daw kaba 10 kaji 1 kaw na hti wa yu shaloi, ndai kaw e kasa Pawlu gaw, Israela amyu masha ni Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa ai hkrun lam hta, shanhte maru mayak manghkang, jam jau jam hkau lam, agung alau lam amyu myu hpe e, shanhte hkrum lai wa ma ai. Rai timung, dai maru mayak agung alau, jam jau lam mahkra kaw na shanhte hpe lawt pru na lam, Karai Kasang gaw hpaw ya ai, ngu ai lam hpe kasa Pawlu gaw shadum da. Ga shadawn, Egutu hpyen ni hpang kaw na shachyut wa ai, shawng de nawng hkyeng pat nga ai. Shaloi dai kaw na mung, dai maru mayak kaw na mung, shanhte lawt lu ai. Lam lapran e malu masha ma mat ai. Manna mawk hte wu preng jahkrat nna, dai mayak manghkang kaw na, kawsi hpang gara ai kaw na lawt lu ai. Lam hpaw ya ai. Lam kaw e, hkrum ai mungdan ni, lai di ra mungdan ni hte majan amyu myu kaw na lai lu ai. Ana tsin ni amyu myu hkrum ai, rai timung, dai kaw na shanhte hpe lawt pru na lam hpe Karai Kasang gaw hpaw ya ai, ngu ai hpe e, mu lu re. Dai gaw e, kasa Pawlu shadum ai lam langai naw nga gaw, shanhte gaw da, shanhte mahkra gaw, dai sumwi a npu hte dai nawng hta, Mawshe a lata hta baptisma hkam la ma ai. Yawng hkra gaw wenyi lusha hte wenyi luhpa hpe maren sha shanhte lusha ma ai. Rai timung, nkau mi gaw dai nam mali e ngam ta ra, dai kaw htum mat, dai kaw si mat ra. Dai gaw hpa majaw ta ngu shaloi gaw, ndai ni gaw n kam n sham ai ni, chye hpre ai ni, ndai gara kaga hpara ni hpe e nawku wa ai ni, ndai ni gaw da, dai nam mali e ngam ta ma ai, lawt pru lam hpe n mu ai sha, dai kaw e si htum ma ai ngu lam hpe e, ndai kaw e mu lu nga hku re. Dai majaw, ndai kaw e kasa Pawlu tsun ai gaw, Israela amyu masha ni, shanhte a hkrun lam hta, mayak manghkang amyu myu, tsinyam tsindam amyu myu, agung alau amyu myu kaw na Karai Kasang hkye la zawn, pru na lam hpaw ya ai, hkat shi hkat da ya zawn, dai ni nanhte hpe mung, nanhte hkrum hkra nga ai tsinyam tsindam hta na, nanhte hkrum hkra nga ai maru mayak agung alau lam hta na, lawt pru na lam Karai Kasang gaw hpaw da ya ai. Anhte hpe e lawt pru na lam kachyi mung n nga hkra, n hkam jan lu hkra re ai agung alau n jaw ai, i, dai anhte hkrum hkrang nga ai agung alau hte rau lawt pru lu na chyinghka hpe Karai Kasang gaw hpaw da ya ai, ngu ai lam hpe, i, ndai Chyum daw hta e anhte i mu lu hku re. Ya lahkawng hta e gaw, dai ni ndai Yehowa hpaw da ai chyinghka hpe, i, mu lu ai ni rai ra ai. Ndai Ga Shagawp laika daw kaba 4, Ga Shagawp laika daw kaba 4 kaji 20 kaw na 23 hta e, "Ngai sha e, nye a ga hpe madat mara u, nye a matsun maroi ga hpe na la u, dai gaw na a man na hkum jahka et, na a kraw lawang kata e kyem tawn da u. Dai gaw mu tam ai ni a matu asak hkrung ai lam, hkum shan ting a matu hkam kaja ai lam rai nga ai. Myit masin gaw asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsam mari bausin nga u." Ndai Chyum daw mali hta na ahkyak ai, i, shi tsun mayu lam gaw, myit masin gaw asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsam mari bausin nga u. I, ndai ahkyak ai majaw, htaw daw kaji 20 kaw nna, i, shadum taw nga i, ngai na matsun maroi ga hpe atsawm sha madat la u, dai hpe na man na hkum jahka kau, i, dai hpe mu tam ai ni gaw asak hkrung ai lam, i, hkum shan ting a matu hkam kaja ai lam re ai. Dai gaw hpa baw re ta ngu shaloi, myit masin gaw asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsam mari bausin nga u. Ndai moi anhte a kaji kawoi ni tsun dan ga ai maubyin langai mi nga ai. Kalang mi na, mare kahtawng na, salang langai mi gaw, i, yi yup yup ai kaw e machyi kaba hkrum mat ai. Dai majaw gaw, shi hkrai sha nta de n lu hkawm wa majaw, i, mare na manaw manang ni hpe, jinghku ni hpe shaga la nna, shi hpe nta de hpai wa na matu karum hpyi ai. Dai majaw, mare na htingbu ni mung sa nna shi hpe e, yi kaw na nta de, i, ndai jawm hpai wa ai. Shaloi lam kaw hpai wa shaloi she, hpang de na ni she, "Sharaw law, sharaw law," ngu na marawn ai da. Dai aten hta e, dai mare hta sharaw ju ai majaw, i, masha hpe e, i, rim sha du sat rim sha re aten re hku rai nga. Shaloi gaw, ndai machyi masha hpe hpai ai ni mung sharaw nga jang gaw, i, hkrit ai majaw gaw, machyi masha wa hpe kabai kau da nna, shanhte tawt shawng de kagat ai nga i. Shanhte tsawmra mi kagat, i, tsawmra tsan sai ngu na ba sai majaw gaw, hkring na shada yu hkat yang, htaw yawng a shawng e du taw wa gaw, i, shanhte hpai wa ai machyi masha wa rai taw ai. Hpa hpe ngu mayu ta ngu shaloi gaw, ndai mabyin hta, i, masha gaw myit masin gaw ahkyak rai nga lam, i, ndai machyi ai masha wa mi yat gaw lam pyi n lu hkawm ai i, rai timung, sharaw law nga na ai hte rau, i, machyi na si na gaw nambat lahkawng sum de rai mat sai. Sharaw dep sai kaw na gaw, sharaw kawa sha jang gaw, ya jang si na rai nga. Dai majaw, shi a myit masin gaw ja wa nna, i, kagat mat wa gaw, i, manang ni a shawng de du mat wa ai, nga i. Ndai gaw myit masin ahkyak ai lam hpe, ndai ga shagawp sara wa gaw tsun da lam rai nga hku re. Re shaloi gaw, ndai myit masin ngu ai hpe anhte Inglik Chyum laika kaw gaw, i, shi gaw heart nga na tsun da i. Myen Chyum laika kaw gaw nalung nga. Rai gaw, anhte kaw gaw kaja nga jang gaw salum ngu ra gaw rai nga. Rai timung, ndai salum ngu ai ga si hta grau hkum zup ai myit masin ngu ai hpe, i, anhte sara kaba, i, Doctor Ola Hanson gale da ya. Dai majaw, ndai heart ngu ai hpe bai wa yu ai shaloi gaw, ndai Shakawn Kungdawn laika daw kaba 44 kaji 21 hta, i, tsun da ai. Kraw e makoi da ai hpe chye ai Karai Kasang dai hpe sawk yu na n rai ni? I, ndai heart ngu ai lachyum hpe shanhte wa hpyan ai shaloi, ndai lam hpe a tsun. Dai majaw, kraw e makoi da ai hpe chye ai Karai Kasang gaw dai hpe sawk yu na n rai ni? Anhte a, i, myit mamyit, myit masin kata hta e myit mamyit hpe e Karai Kasang gaw chye ai i, dai hpe chye ai wa gaw, dai hpe sawk yu na re ai. Ngu mayu gaw, myit masin hta myit ai lam hpe e Karai Kasang gaw chye ai, i, ngu ai lam, myit masin hpe e shi tsun nga hku re. Bai na me, ndai Roma laika daw kaba 12 kaji 8 hta mung, shadum jahprang chye ai wa gaw shadum jahprang ai amu hpe shachyen u ga, alu jaw ai wa gaw n daw n hta jaw u ga, up hkang ai wa gaw kasang kalang hte up nga u ga, matsan dum chye ai wa gaw kabu gara ai myit hte galaw u ga. I, ndai Chyum daw gaw, myit masin kaja ai wa bai galaw wa ai arawn alai kaja lam ni hpe tsun da ai. Dai majaw gaw, Inglik laika hta, Chyum laika hta e heart ngu ai hte, Myen laika hta nalung nga na byan da hta, anhte sara kaba Ola Hanson byan da ai myit masin ngu ai gaw, grau nna ading tawk nan i, anhte hpe e hpyan dan ai lam i re ai ngu na i ndai kaw mung mu lu re. Ngu mayu gaw, ndai kaw e, masha gaw myit masin n kaja jang, i arawn alai mung n kaja lu ai. I myit masin n kaja jang, hkumhkrang n kaja lu ai. Shaloi asak i sum lu nga ai. I myit masin kaja ai wa gaw arawn alai i kaja wa lu ai. Dai hte maren shi a hkumhkrang mung hkam kaja nna, asak mung hkrung nga na lam i rai nga ai. I dai majaw gaw, ndai Chyum daw hta i myit masin i kaja na lam, myit masin hkam kaja na lam hpe i ndai kaw e i tsun da lam hpe e mu lu ai. Dai majaw, myit masin hkam kaja ni gaw Karai Kasang jaw da ya ai, Karai Kasang tawn da ya ai, maru mayak, tsinyam tsindam lam kaw nna lawt pru lu ai chyinghka hpe mu lu nga ai, ngu ai hpe ndai kaw e sharin la lu re. Dai majaw, myit masin hkam n kaja ni, tsinyam tsindam hkrum jang, i yawn hkyen hkrum jang, ndai ni gaw htum mat lu ai, i htum mat lu ai. Ga shadawn, dai ni Covid ana zinli byin ai majaw, tinang hkum tinang sat si ai ni law law nga, i nkau mi magam bungli hkrat sum mat na, tinang hkum tinang sat si ai ni law law nga, ndai ni gaw myit masin hkam n kaja ni rai nga ai. Dai majaw gaw, myit masin hkam n kaja re majaw gaw, ndai maru mayak kaw na Karai Kasang lawt pru lu ai, i chyinghka hpaw da ya ai, hkat hkat da ya ai ngu ai hpe shanhte n mu lu ai. Dai majaw gaw, tinang hkum tinang sat si nna, i jahtum e shanhte prat htum mat ai ngu ai hpe i mu lu hku re. Tsawra ai i nu wa ni e, dai ni anhte mung n bung ai, i anhte a kun dinghku hta, anhte sak hkrung lam hta, n bung ai maru mayak lam, i n bung ai i manghkang ni, i n bung ai agung alau anhte hkrum hkra na ga ai. Rai timung, anhte myit dum ra gaw, i ndai agung alau lam mahkra, mayak manghkang lam mahkra kaw nna, anhte bai rawt pru lu na matu, chyinghka lam i hkat hpe e Karai Kasang gaw hpaw da ya nga ai, ngu ai hpe i myit dum na matu i n-gun jaw mayu re. Rai shaloi gaw, dai ni anhte ya hkyak i, anhte yawng hkra hkrum hkra nga ai mung masa mayak manghkang hte i anhte Covid ana zinli rai nga re. I mung masa lam gaw, i ngai mung mung masa la n re majaw, i n tsun sana re ai. Rai timung, dai ni anhte hkrum hkra nga Covid ana zinli de seng nna, i ndai kaw e kadun mi n-gun jaw mayu hku re. Tsawra ai i nu wa ni, dai ni Covid hte seng nna anhte mu ai, na ai, chye na ai mahkra gaw, Covid ngu ai gaw grai hkrit ra ai, i kap sai kaw na gaw n loi ai ngu ai, i hkrit ra ai, sadi ra ai, maja ra ai baw hkrai hkrai rai nga ai. I dai kaw e, anhte bai, i nambat lahkawng hku na anhte bai na lu ai gaw, bai chye lu ai gaw, byin jang kaning rai nga ra ai, i kaning rai lusha ra ai, kaning rai hkring la ra ai ngu lam ni rai nga. Rai timung, dai kaw e anhte naw jat ra ai gaw, i ndai Covid hpe n hkrit ra ai lam, i Covid hpe n hkrit ra ai lam dai ni kadai mung i n tsun ai i, ya ngai Covid n hkrit ra ai ngu tsun jang, ngai hpe pyi gaw mara shagun na kun n chye ai. Rai timung, dai ni anhte ndai Covid a lam hpe anhte ntsa lam myit yu ai shaloi, i nambat langai hta e hkrit ra ai, hpa majaw hkrit ra a ta? I masha shada grai kap loi ai, i grai kap loi ai. I machyi masha wa hte n machyi ai wa lahkawng yan mask n shakap ai lam kaw num lai yang, second laman hta i num lai ai shaloi nsa sa i wa marawp hkrup jang kap lu ai nga i, machyi masha wa lang ai arung arai hpe i dai aten ladaw kadun hta e kaga n machyi ai wa bai wa jum hkrup wa hkra hkrup jang kap wa ai. Ndai gaw i manu mana kap loi ai hkrit ra baw rai nga ai. I hkali ni, asuk ni, i HIV ni hpa ni gaw dai ram kap na i n loi ai majaw i n hkrit ra zawn zawn rai nga ai. Dai majaw gaw, langai hta masha shada grai lawan ai hku kap bra mai ai majaw gaw, anhte hkrit ra ai, tsang ra ai, lahkawng hta e ana hpe sat kau lu na tsi, i sha tsi htu tsi ya du hkra i n lu ai. Bai nna, asak kaba n-gun lagaw yawm ai ni hte hkam n kaja ni i hkrit tsang ra ai. Asak kaba ai ngu tim pyi gaw nau n jaw ai i, hkam n kaja ni hte n-gun lagaw yawm ai ni i, ndai ni gaw i tsang ra ai, asak de i ni ai. Ndai gaw Covid a i hkrit ra lam ni, i n kaja lam ni re ai. Covid hpe n hkrit ra lam i, Covid a kaja lam ngu saga le, ndai hpe e mung anhte i mu lu ai i. Langai hta e, ana kap ai masha shagu n si ai. I, dai ni mungkan hta e byin nga ai ndai ana kap hkrum ai i, sen 2000 jan re i, si ai gaw i, sen 40 jan, 50 jan i, ndai grup yin rai nga. Dai majaw kap ai shagu ni n si ai. Lahkawng hta e ana kap shagu, ana kap ai ni yawng hkra machyi makaw n hkam sha ai. I, bai na me e, tsi n nga ai majaw gaw, ndai tsi htu yang she mai ai, ndai tsi n lu jang gaw, n mai sai ngu ai, n nga ai. Ndai ni gaw, dai ni Covid a i n hkrit ra lam ni re ai. Garai n kap shi yang, anhte tsang ra ai, sadi ra ai, hkrit ra rai timung, Covid kap sai kaw na gaw, anhte n hkrit ra. Mi sha na gaw, tsun ai, kap shagu n si ai, kap ai shagu masha n machyi ai. Nta ngai gaw, marai mali manga kaw e yawng positive byin ai. Rai timung, marai langai hkawng she i n ji n mu hkam sha ai, ngam ai ni hpa n ra taw nga, ngam ai ni ndai machyi ni hpe bai mai gawn ai. I, dai ni ana kap ai masha shada da, bai mai gawn hkat ai, garum hkat mai ai ngu gaw, i, kaga ana ni gaw n na hkrup ga i, tim Covid gaw, i, ya Covid center kaw e du nga ai. Covid positive wa hpe gawn ai wa gaw, positive kap ai wa rai nga. I, malang wa gaw n ji mu hkam sha timung, shi gaw apyaw sha shi hpe mai i gawn ai jang taw lu ai. Hkali bu ai masha shada gaw, i, shada n mai, i, n lu gawn hkat ai i. Rai timung, Covid gaw positive shada gawn hkat mai ai. I, ndai ni gaw Covid a n hkrit ra lam ni rai nga. Bai na, ndai, shi hpe tsi na, tsi n nga re majaw gaw, i, ndai ai ana gaw hkumhkrang hta shi ya jan, i, rawng nna, n-gun rawng nga jang, hpa tsi mung n htu ra, tsi mung n sha ra sha, shi hkrai shi hkumhkrang kaw na, yawga kanu mat mat ai, yawm mat ai, i, si mat ai baw ana re ai. Dai majaw gaw, tsi n htu ra ai, i, tsi n sha ra sha, yawga kanu shi hkrai shi mai mat, si mat re baw ana ngu gaw, i, shawng de nga ai kun gaw n chye i, i, nau n na hkrup ga, i, ya tim ya Covid gaw, nang hkam kaja tsawm sha rai nga jang, hkam kaja nga jang, ndai ana nang kaw rawng timung, i, shi ya laman kaw nang ndai hpe lai lu jang, i, htaw, shi hkrai shi si mat ai baw, i, hpa tsi langai mi mung n sha, langai mi mung n htu, mai mat wa ai. Dai majaw gaw, dai ni ndai, i, Covid a lam hpe anhte, i, n hkrit ra lam ni law law nga ai, i, kaga lam ni ngai n lu tsun ai ni law law naw nga na re ai. I, dai hpe e, dai ni anhte machyi hkrum hkra nga ni hte, i, machyi nga ni a nta masha ni, i, kaga hpunau ni hpe mung myit dum shangun mayu ai re ai. Ya, Covid center kaw e du wa ai masha ni, i, nnan du wa ni hpe yu yang, myi man n tsawm ai, i, grai hkrit ai, i, grai hkrit nna, kaya ai zawn zawn, hkrit ai zawn zawn rai nga. Dai majaw shanhte hpe e Covid n hkrit ra lam, i, shanhte hpe e ndai, i, n-gun jaw ra hku rai nga. Ndai salang e mi gaw san ai i, Sara, ndai ginra kaw na ni mai na wa ai ni i lawm ai rai, nga san ai i. Shaloi ngai tsun ai i, e, grai wa sai, i, ma ni grai law ai re, ya mai na wa ai re. Shaloi shi bai san ai, ora gawk na ni gaw i mai ai rai, nga i. Ora gawk ngu gaw, o, oxygen jaw ra ni hpe tawn ai gawk rai nga. Dai ni gaw i mai rai bai nga. I, dai ni mung mai ai, mai na wa ni lawm sai, o, ya oxygen n rawp ra na, ya wa maw sai ni nga. Hpa hpe tsun yu ta ngu shaloi gaw, yawng hkrit taw nga, ndai kap jang gaw si sai ngu ai, si wa baw hkrai shadu na, dai ni anhte hkrit. I, masha gaw ndai myit masin hkam n kaja jang, hkrit jang, i, shi a, i, sai ni shamu wa ai, oxygen ni, i, shamu nang wa. Dai gaw salang langai mi nga i, shi hkam kaja atsat atsang re. Rai timung, shi hpe yu yang myit n zim ai i, lam hkawm yang ahtu agawng byin ai, lama ma la yang ahtu agawng, ngai yu nga, ndai salang wa i, myit hkam ai n kaja nga law, le hkrit tsang nga ngu yang, kaja wa sha, i, hkawng sum ya nga de shi, o, oxygen maga de, i, lai mi sharama ni galoi mung yu ai maga de htawt ra. Dai majaw shi hpe e n-gun jaw ai, i, nang hkam kaja htum re, rai timung hkau nang gaw, nang lai mi hkrit kajawng nga ndai ngu, n hkrit ra yaw. Nang ya dai hkrit ai majaw, na a sai ni shamu wa ai, oxygen ni shamu wa majaw, i, nang hpe sharama ni nang gaw ani gaw, nang e galoi mu na matu shaga da he re, n tsang ra ai ngu. Nang lusha sha atsawm sha u, i lusha sha n-gun rawng jang, nang 2, 3 ya yang mai na ra ai ngu i. Ngu mayu gaw, ndai i hkrit myit gaw lawt pru lam hpe e n mu wa shangun ai, i ndai. Nkau mi gaw, i kanu kawoi ni n kamsha ai ni lawm ai, nkau mi baw machyi ai ni lawm ai, nkau mi hkum de machyi lawm ai, nkau mi lagaw de machyi lawm ai, nkau mi n kamsha ai ni lawm ai. I, dai majaw gaw shanhte hpe e i tsun ai, ndai ana gaw nang tsi n htu ra, i, ya dai sarama ni htu ya ngu gaw, magrat magrat machyi ai mai na matu i, chyi chyi garum ai she re, ana hpe sat ai tsi n nga ai yaw. Dai majaw tsi n htu ra baw re, nang n-gun rawng jang, shi ya laman nang ndai ana hpe hkam jan ngut jang, ana kanu shi hkrai shi mai mat ai baw re. Dai majaw nang lusha sha ra ai, i, lusha n kam sha ai nga i, n kam timung sha ra ai, nang n hpye gaw e lama ma hta bang ai hku myit hta sawn la u, ngu i. Dai majaw gaw, n-gup de namchyim hpe hkum madat, bang ra ai ngu hku na i, ndai n-gup hku de, ndai shap mai i shat lahkawt bang ai ngu sawn na bang na du, bang jang kan de du jang, na hkum hkrang gaw n-gun rawng wa na ra ai. Dai n-gun rawng jang, ndai ana zinli hpe nang dang sai. Dai majaw gaw, ya, Covid center gaw positive byin na sa ai ramma ni, htu npu shanhte hpe san san tsun da ai. Hpa, grai pyaw ai, grai pyaw ai wa she nga taw nga. Yup rawt sha, sha ngut jang bai yup, yup ngut jang bai sha, phone yu na she, i, Facebook yu na she, a pyaw sha nga taw nga. Dai majaw, htaw ni hpe yu yu ngu, wora ni mung positive re, shanhte hkam kaja ai, n-gun rawng ai majaw, n-gun rawng ai, i, ramma ni re majaw gaw, htaw hpa n ra. Dai majaw, ndai ana shi hkrai shi mat mat ai baw re ai. I, dai majaw gaw, myit hkum tsang yaw, myit hpe azim hta tawn da. I, dai majaw gaw, ndai myit masin hkam kaja ni, i, ndai n hkrit ai myit masin hkam kaja ni gaw, hpang e sa wa ai, rai timung shawng e, i, lu pru wa ai. I, rai timung nkau myit masin hkrit ja ai ni gaw, dai oxygen ni shamu wa ai, sai ni, twi-tu ni, i, shamu wa ai majaw, shanhte gaw grau na hkra, i, tsi gawk hta e, i, anhte lagawn jang sha hta e, nga ra ai ngu hpe e mu lu ai re. Dai majaw gaw, i, tsawra ai, i, nu wa ni, machyi makaw, i, yoga ana kaba lu ai hta jan nna, anhte taman masha ni gaw, ndai Covid ana, i, kap hkrum jang mung, anhte n hkrit ra re ai, shi hkrai shi mai wa baw re, anhte, i, anhte mare de namga de mung byin ai, sarama ni mung CDM galaw majaw n nga ai, i, hpa tsi byin n sha sha, dai hku manam n na ai lusha shakut sha na mai mat wa sha re. Dai majaw gaw, i, n kap shi yang gaw, anhte, i, sadi ra ai, i, kadai gaw, kadai wa mi n-gun yawm taw, kadai yoga kaba lu ai, anhte gaw, i, kadai mung tsi ayan hku jep ai ngu n nga ai, dai majaw gaw, kap na hpe gaw tsang ra ai. Rai timung, kap hkrum sai kaw na gaw, anhte n tsang ra sai i, n tsang ra sai nang, ndai hpe e lai lu na matu lusha atsawm sha hkring sa la na, i, nang mai mat wa na re ai, ngu ai lam i re. Dai majaw, hpa me tsun yu ta ngu shaloi gaw, dai ni, Karai Kasang gaw, i, anhte hkrum hkra ai tsinyam tsindam, i, machyi makaw lam, i, maru mayak manghkang lam, agung alau lam mahkra gaw, gara baw lam gaw, gara baw machyi makaw kaw na rai timung, anhte hpe e lawt pru na matu, pru lam gaw hpaw da ya nga ai. Dai ni Covid mung lama na kap ai ni mahkra machyi hkrum ai she nga yang gaw, anhte shada gawn hkat na matu n loi sai, ndai gaw anhte matu pru lam n nga ai maru mayak rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw, i, pru lam hpe hpaw tawn da ya ai. I, anhte kap hkrum ai ni yawng hkra n machyi hkrum ai, yawng hkra n si ma wa ai. Ndai gaw anhte matu i pru lam rai nga ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte hkrum hkra ai ya, i mungdan majan mung, grau byin wa na nga na i anhte yawng hkra chye chyalu rai nga sai. I ndai majan tsinyam kaw na mung, dai ni anhte hkrum hkra nga ai Covid ana zinli kaw na mung, anhte lawt pru lu na matu gaw, anhte a asak a npawt nhpang rai nga ai, i myit masin hpe anhte bau sin nna, myit masin hpe hkam ja hkra tawn da nna, Karai Kasang hpaw da ya ai lawt pru lam hpe e mu lu ai ni anhte i tai ga, anhte myit masin hkam n kaja jang, i anhte a dawdan ai ni, anhte a galaw lam ni mahkra gaw shut wa nna, hkumhkrang a n rut n ra lasui lasa ni du hkra, anhte shut wa lu ai re majaw gaw, i anhte a myit masin hpe e hkam kaja hkra bau sin nna, Karai Kasang jaw ya lawt pru lam hpe mu lu ai hte, dai lam kaw na, ndai maru mayak kaw na, ndai machyi kaw na lawt wa lu ai ni anhte tai ga, i mung masa ngwi pyaw wa shani, Covid ana zinli hkoi san ai shani, kabu gara hte e bai hkrum tsup lu nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, anhte lam shagu hta naw galaw daw jau lu ai ni, rau hkrum tsup rau hpawng de lu ai ni, tai wa ga, ngu na, dai ni mungga hpe e ndaram hte n-gun atsam jaw lu ai re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga, anhte Hkanan hkrunlam hkawm ai ni hta e ahkyak dik htum ai gaw, ngwipyaw hkam ja lam rai nga ai. Shing re majaw, Ga Shagawp laika hta tsun da hte maren, myit masin gaw hkam ja lam a npawt nhpang re ngu ai. Ndai mahkawn hpe Reverend Hkun Naw, shi hku na shalat ai, shagawp ai, dai hpe e ngai hku nna melody nsen bang let e, shang dawm lu majaw chyeju shakawn ai. Ndai mahkawn hta anhte yawng sha myit masin hkam ja, ngwipyaw hkumhkrang hkam ja na matu n-gun la ga law. Myit masin gaw asak a npawt nhpang, myit masin gaw hkumhkrang hpe up hkang nga, myit masin sum yang, asak mung sum na, myit masin si yang, asak mung si na. Myit masin kaja yang gaw, arawn alai hte hkumhkrang kaja na. Myit masin n kaja yang, arawn alai hte hkumhkrang hten za na. Myit masin hpe bau sin nga ga, myit masin hpe lusha jaw ga, Karai a mungga wenyi lusha, myit masin a hkam ja lam rai, dai myit masin hkam ja yang, hkumhkrang mung hkam ja lu ai. Myit masin gaw asak a npawt nhpang, myit masin gaw hkumhkrang hpe up hkang nga, myit masin sum yang, asak mung sum na, myit masin si yang, asak mung si na. Myit masin kaja yang gaw, arawn alai hte hkumhkrang kaja na. Myit masin n kaja yang, arawn alai hte hkumhkrang hten za na. Myit masin hpe bau sin nga ga, myit masin hpe lusha jaw ga, Karai a mungga wenyi lusha, myit masin a hkam ja lam rai. Dai myit masin hkam ja yang, hkumhkrang mung hkam ja lu, myit masin hpe bau sin nga ga, myit masin hpe lusha jaw ga, Karai a mungga wenyi lusha, myit masin a hkam ja lam rai. Dai myit masin hkam ja yang, hkumhkrang mung hkam ja lu ai. Wenyi mungga lusha hte e, sau hpum hkam kaja nga ga law.